Бирӕйы фӕфӕнды райсомӕй хуыссын, хуры скаст нӕ фӕнды, хей, хей. Хуры скаст нӕ фӕнды, хохӕй хохмӕ дын мӕнӕ сой. Ӕвӕццӕгӕн та фынӕй. Ӕхсӕты дуармӕ хъуырдухгӕйӕ гомӕй асадмӕ. Дӕ дуӕрттӕ дын гомӕй макуы баззайӕд, зӕгъгӕ, уӕхицау хистӕр уаргӕтон. Мӕ хӕдзары фӕхъау фӕуы, кӕд зӕронд сылхуыстытӕ цы кӕныс? Дӕ цӕхӕрадоны адӕмы мыггаг картоф ныссадз, ӕндӕрӕй байдзаг кодта алыхуызон дидинджытӕй. Картоф нӕ дӕ картоф къахы сӕрмӕ Хуыцауы уӕ гуыбынты скодта, ӕмӕ рӕсугъддзинад цы у, уый уӕ фыдзыхъуыдтытӕй нал уыди. Ӕллӕх-ӕллӕх, мӕлӕты ма ркафа, рӕсугъддзинад! Кӕй хъӕуӕм хохы цъасы дӕ рӕсугъддзинад, мӕнӕ мӕ сӕгътӕй дӕр. Дӕ сӕгътӕ дӕр дӕхи хуызӕн гуымыдзатӕ, уӕвгӕ демӕ та дзуры рӕсугъддзинадыл, кӕд цы федтай, сӕгътӕ мӕ хъонтӕй тардтӕн. Ӕллӕх-ӕллӕх, ды мын бӕстӕтыл нӕ фӕхаттӕ, мыййаг. Ӕз ӕппын ницы Занзибары уӕддӕр дӕн, хатитай кой дын нал кӕнын. Дӕхимӕ цуры уӕдта мауал худинаг кӕн Занзибары хицау. Туркмӕ, дам, цӕуын дидинджыты мыггӕгтӕ ӕлхӕнынмӕ. Йӕхӕдӕг бамбӕлдмӕ рӕдыдӕй ӕндӕрдӕм уыдысмӕт. Афӕдзӕй-афӕдзмӕ та йыл хистытӕ фӕкодтой, ӕбӕрӕгӕй фесӕфт, зӕгъгӕ. Уӕлӕмӕ нысан, даргъ дидингӕн цырддӕр куы ныссагътой. Кӕнӕн адӕймаг Африкӕйы дӕр нӕ сӕфы. Ӕз уым цы нымадтӕ уыдтӕн, уый ды зонгӕ дӕр нӕ кӕныс. Дӕ хорзӕхӕй! Занзибары цы хъӕубӕстӕм бахаудтӕн, уым се ппӕт дӕр иронау дзурын базыдтой. Трактористы курстӕ сын байгом кодтой, ӕмӕ сылгоймагӕй, нӕлгоймагӕй се ппӕт дӕр Аскъӕрын! Уӕлӕй скъӕры! Уагӕр дзы цал тракторы уыд? Цал куы зӕгъай, уӕд иу. Уымӕн дӕр дам йӕ мотор йӕ уӕлӕ куы нӕ уыд. Мотор нӕ дӕ мотор цы дӕумӕй, Каваз уарӕттӕ сӕхтӕ хизын ма сты. Цалынмӕ та дын никӕй цӕхӕрадон бабын кодтой, ӕз кӕд ӕз дӕр мӕ мӕгуыр дидинджытӕм базилин. Дӕхимӕ куы базилис, фӕлтау бакӕс-ма цы хуызӕн дӕ. Цыма дӕ дысон бонмӕ родтӕ феууылдтой. Дӕхицӕн бинойнаг ӕрхӕсс ӕмӕ дӕм уӕддӕр зила. О, мӕнӕ-иу дӕ хуызӕн ӕрхӕсс, мӕн мӕ цӕхӕрадоны картоф ныссадза. Мӕн хуызӕн ӕрхӕссӕг дӕ ахӕссӕг. Марадз, мӕ уӕртӕ исты мигӕнӕн радавмӕ дын ӕхсыр ӕркӕнон. Баззайдзӕн ардыгӕй изӕрмӕ хормагӕй. Бузныг, Гозекка, ӕхсыр мын нал тайы. Дидинӕгӕн маратон йӕ сыфтӕр ничиуал сбуц кӕндзӕн йӕхи. Сыгъдзӕрдӕй ма ныллӕуды къахӕй, ма йӕ фӕхой саудзыты рӕстӕй. Тӕхудинагӕй дӕ мӕгуырдзинадмӕ дӕр дын мауал кӕс. Цӕуон ӕй мӕхӕдӕг истӕмӕ кӕнон. Мама! Мамуня, ам дӕ цы? Ӕз стъол дын дидинджытӕ, рудзынгыл дын дидинджытӕ. Ацыдтӕ. Хӕйрӕджджынты скъоламӕ нӕма, фӕлӕ артистты скъоламӕ. Ӕмӕ сӕ цымӕ цы уӕлдай ис? Уӕвгӕ ницы. Ацы царды декан куыд загъта, уый зоныс? Хорз артисттӕм хъуамӕ иучысыл скъӕрдӕ кӕна, цӕмӕй сценӕйы цы хъаза, ууыл хӕстӕй уонда. Ӕз йемӕ разы дӕн. Афтӕ раджы та цы рхӕццӕ дӕ? Абон сабат бон дӕр куы нӕ у. Ӕви та де хцатӕ фесты? Каникултӕ, мама, каникултӕ! Дӕ чызг фӕлварӕнтӕ радта ӕмӕ цыппӕрӕм курсмӕ бахызт. Ныр ардӕй фӕззӕгмӕ демӕ уыдзынӕ. Исты дын ӕнтысы, мӕ чызг, исты? Уӕллӕй, мӕнӕй дзы лӕгдӕр нӕй. Уӕдӕ йӕхицӕй та йӕ фыдӕй уӕлдай нӕу. Нӕ дӕ уырны? Куыннӕ? Нӕ дӕ уырны? Уӕдӕ хъус. Уильям Шекспир, Джульеттӕйы монолог. Ӕз дӕ мад, дӕ фыд уазӕг ныууадз ӕмӕ дӕ монологтӕй мӕ зӕрдӕ цӕуынгӕг фӕкӕны. Уӕд та цы зарӕг? Ныртӕккӕ агуыстон автобусы бадгӕ, мады зарӕг. Зарӕгӕй дӕ бар ис мӕ хъӕбул. Дӕ зӕрдӕйы бын схастай, Дӕ тугӕй де стӕгӕй дӕ наз. Ды мын дунейы рухсмӕ радтай, Мӕ мад, мӕ цард уалдзӕджы ныфс. Дӕ худгӕ цӕстӕнгас, дунейы рухсӕй рухсдӕр, дӕ рӕвдаугӕ ныхас, мӕ зарджыты хуыздӕр. Ды дӕ мӕнӕн мӕ мад, стъалыты рӕсугъддӕр, ӕз уарзын дӕу мӕ мад, мӕ цардӕй дӕр фылдӕр. Эх, мӕ чызг, уӕддӕр мӕ ныскӕугӕ нӕ ныууагътай. Ныр дӕм искӕцӕй дӕ фыд куы рбакӕсид. Уый дӕр кафынмӕ зарын цас уарзта. Мама, искуы мӕ фыдимӕ кафыдтӕ? Ау, уӕдӕ, дӕ фыдмӕ йӕ кафты руаджы куы асайдта, ӕндӕр ӕм фӕстӕмӕ дӕр нӕ фӕкастаид. Тау, раст цыма мӕ фыдимӕ кафт, афтӕ мемӕ-иу кафт чи нӕ ракодта. Фӕстӕмӕ цӕй къулбадӕгмӕ тӕккӕ Йӕ уый мын йӕхи къухӕй Уый Уый дӕр хъуыддаг Обстановка по кайфу, мы с тобою танцуем. В этом клубе сегодня диджей ставит музыку только для нас. Обстановка по кайфу, я тебя поцелую. Я тебя украду на глазах у друзей твоих прямо сейчас. Обстановка по кайфу, мы с тобою танцуем. В этом клубе сегодня диджей ставит музыку только для нас. Обстановка по кайфу, я тебя поцелую. Я тебя украду на глазах у друзей твоих прямо сейчас. Ӕгас цу, чызджыты хуыздӕр ӕмӕ иу хорз лӕппу дӕ хай. Мӕнӕ къулбадӕг, къулбадӕг, кӕд зӕронд лӕгмӕ цытӕ уӕндыс, уӕд? Чи у зӕронд? Ӕгогӕйимӕ мах кӕрӕдзи хорз ӕмбарӕм, афтӕ нӕу мӕ чызг? Уӕдӕ Ухо, давай, лактем, город балашку вы жонишь. Мыггӕгтӕ китайаг мобильный селекция. Фӕливгӕ та мӕ нӕ кӕныс? О, лактем, кӕны хуызон? Гети, гети, фарон мын горӕтӕй Георгинӕй мыггӕгтӕ куы ластай, ӕз дӕр сӕ уыцы цингӕнгӕ сагътон. Ӕмӕ? Хуыскъӕлтӕ дырзӕты. Жанинӕ нӕ федтай? Федтон, дӕ фыд дӕр ма бакодтон. Фӕсинел базыртӕ баззад, здам ныхас куы рагӕй куы Хемы Хуыцауӕй разы. Уӕртӕ чызг! Марадз, ма уӕларты хъӕдурмӕ азмӕнт. Йӕ быныл ма фӕхӕцӕд. Хорз, мама. сусӕг хъуыддӕгтӕ аразыс? Чи дын у, чи, Замирӕт? Замирӕт хорз адӕймаг у. Ӕмӕ дӕм уагӕр цы уац рхаста? Фырцинӕй дыл базыртӕ куы баззад. Дӕуӕн та цы уӕлдай у? Ау, дӕ сыхаг нӕ дӕн. Мӕ сыхаг дӕ сӕгътӕ дӕр сты. Мӕ сӕгътӕ дын лӕууын ахӕм. Бузныг! Замирӕт ахуыргӕнӕг, профессор. Мӕ дидинджытӕ мын равдыста раджы ӕмӕ уый фӕдыл фӕнды мемӕ фембӕлын. Бамбӕрстай? Мӕныйас дурдӕр курӕд, ӕнӕхсӕст. Гамулбангилита интерната самора гигиния. куы уа, уӕд уӕм мӕхӕдӕг хабар кӕндзынӕн. Мӕ фӕдыл Отелло. Отелло та чи у? Нӕ сыхаг. Мӕнӕ зӕронд куырысмӕдзог, ныр дӕр ма мыл былысчъилтӕ кӕндзынӕ. Гъей, занзибайраг, ӕддӕмӕ ма ракӕс! Хабар та у, сӕрмӕ нал ныууадздзӕн ӕви цы рцыди? О, Лактемыр, куы ницыма дын загътон мӕ цикъӕйау куы афӕлурстӕ. Иугӕр дӕ цӕстӕ худынц, уӕд ӕй зон, цыдӕр фыдуац та мын ӕрбахастай. Фыдуацӕй нӕ Хуыцау бахизӕд. Уӕдӕ ма цы, дзур тагъддӕр, мӕн не вдӕлы. Зӕгъ-ма, Лактемыр, Занзибарӕй куы сыздӕхтӕ, уӕдӕй нырмӕ цал азы рацыдис, и? Ой, зонын та дӕ, цӕмӕ бахъуыди, хи? Ницы. Зӕгъын, Занзибары бинонты хъуыддаг куы бакодтаис, уӕд афонмӕ дӕ лӕппуйыл цӕуид 25 азы, нӕ? Занзибары ӕз бинонты хъуыддаг куы кодтаин, уӕд абон мӕнӕ дӕ фарсмӕ нӕ бадин. Ау, Иу гиги дзы нӕ уыди. Цы дзы нӕ уыди, зӕгъгӕ? Гиги. Уымӕй та зӕгъынмӕ хъавыс? Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ истӕмӕй стъӕлфыс, нӕ? Дӕ дӕлгоммӕ ныхӕстӕй лӕг стъӕлф кӕны, фӕлӕ зӕрдӕниз дӕр райсдзӕнис. Ӕмӕ ӕз дӕлгоммӕ ныхӕстӕ куы нӕ кӕнын. Ӕз дзырдӕн зӕгъын. Зӕгъӕм, уыцы Занзибары дӕуӕн иу гиги дӕ зӕрдӕмӕ фӕци. Диссагӕн ницы ис. Ӕрыгон нӕлгоймаг дӕ куыд кӕна? Гиги дын дӕхи дӕр бауарзта. Ӕрыгонӕй дӕм ӕндӕр ницы уыд. Мӕнӕ чындзыхсӕв цӕлхъ зӕгъгӕ. Афтӕ дӕ ӕссардӕуыд ӕмӕ дӕ Ирыстонмӕ рачындӕуыд. Мӕгуыр Гиги йӕ цӕссыгӕй йӕхи фехсадта. Бӕргӕ ма адӕм фенхъӕлмӕ каст, фӕлӕ фӕразмӕ иу фӕстӕ йын сау-сауид лӕппу райгуырд. Ды кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕн ницы зыдтай. Лӕппу бахъомыл, ӕрцагуырдта йӕ фыды, ӕрӕфтыд Ирыстонмӕ ӕмӕ ссардта йӕ фыды хӕдзар. Ферсмӕ цӕуын цин кӕныс, кӕдӕм Занзибарӕй алинӕджы гӕххӕтт ссыд. Алинӕджы гӕххӕттӕн нӕ зонын, фӕлӕ... Фӕлӕ цы? Латте, зӕгъ-ма, Ердӕм дӕ сау-сауид лӕппу йӕ цӕсгом искӕцӕй куы рбадарид, уӕд куыд акӕнис? Дӕу куыд фӕнды, фырдиссагӕй-иу дӕлгоммӕ ахауын ӕви уӕлгоммӕ, кӕлӕнгӕнӕг? Уый скӕлӕнгӕнӕг! Диди, кӕлӕнгӕнӕгӕй дарддӕр нӕлгоймагӕн дегыл лӕппу чи рымсы, лӕг цы нӕ фехъусы, сомарайсом. Уӕдӕ дын негр лӕппу дӕр мысгӕ кодтон, зӕгъыс? Уӕллӕй мысгӕ, Гозекка, мысгӕ! Уӕдӕ мысгӕ зӕгъыс? О! Чермен, рахиз, дӕ фыд цӕттӕ у! Баба! Годекка, Годекка, тӕмӕрӕгыс. Цы кодта мӕ фыды исы фыдбылыз? Уыцы лӕппуйы дӕ цӕститыл черменӕй зӕгъын. Мӕ фыдбылызтӕ дӕ хай, кӕд ма цы фӕтӕрсын кодтай, уартӕ йӕхи хъуыдыйау ӕвӕццӕгӕн, цӕмӕй йын фӕтарсты. Хи хъуыдымӕ цӕуын арваты ком у. Фӕтарсгӕ йын кодтон, дӕ къахвӕрдтӕ кӕй фӕрӕвӕрзӕн, йемӕ кӕсыс. Цӕмӕй дзы фсӕрмы кӕныс дӕ фырт, уымӕ йӕ уадз адӕм дӕр базоной. Зарджы цӕмӕн куыд скӕной, афтӕ дӕ фӕнды? Ууыл та дӕ раздӕр куыд ахъуыды кӕнын? Мӕ машинӕ цахъхъынуал кӕнис. Уӕдӕ негр лӕппу дӕр дын ысхуыныййардтон. Кӕлӕнгӕнӕг дӕ, кӕлӕнгӕнӕг, дӕ фӕндиаг мӕ Хуыцау фӕкодта. Гъе, гормон, гормон, дӕ фырт у дӕ фырт, кӕд йӕ буар сау у, уӕддӕр дӕ туг де стӕг у. Цӕмӕй ды фсӕрмы кӕныс, загъта фырыхъулы хуызӕн лӕппу. Уынаффӕ кӕнын ӕнцон у. Ир, цытӕ дзурыс? Ӕмӕ дысон иннӕ бонтӕй хъауджы кӕрчытӕй раздӕр фысхуысты. Нырты дӕр ма йын фӕкодтон зӕгъын, кӕд мыййаг рынчын Уымӕ цы нӕ вӕййы, уӕд та сӕ уӕддӕр та Ир сыл кӕны Гъе ныр мӕ чызгӕн дӕ фыртимӕ сныхас хъуамӕ уа. Уымӕй дӕр афтӕ нӕ уарзон. Йе уӕ тыххӕй бакӕн, ӕмӕ мӕ сывӕллон чызджы цӕуылнӕ тыххӕй сыхъал кӕндзынӕн. Цӕй фӕлӕуу, ахуысдзынӕн. Уау! Скодтай? Мӕ чызг! Цы кодта дӕ чызг? Йӕ уаты! Цы йӕ уаты? Уау! Уау! Дӕ чызг! Цы мӕ чызг? Нӕ йӕ уаты! Мӕнӕ мӕ чидӕр куыд бабын кодта! Дӕлӕ мын гӕдзыры фыдтӕ бацӕгын у, бакой-бакой кодта, ба мын ӕй афтӕ бауыдзыхӕн. Дӕ бонӕй уа Дзерассӕ. Гасыры фыртӕн фондз уыди, уый дын Дзерассӕмӕ уӕнды. Уӕдӕ мын ӕй чи бабын кодта? Цӕй рагацау дӕ устӕн комара, цӕмӕй фӕтарстӕ, кӕд лӕппуимӕ ис. Кӕимӕ? Зӕгъын, кӕд Черменимӕ ис. Кӕм хъуамӕ уа? Мӕ чызг мӕнӕ дӕ лӕппуимӕ. Кӕм и, уый куы зонин, уӕд нӕ дӕу фӕрсин. Ой, хӕцгӕ, фӕберин дӕ фӕрсдӕстай. Кодта мӕ хӕдзар! Кодта мӕ Сылгоймаг? Цавӕр сылгоймаг? Нӕ зонын, мӕнӕ дӕ чызджы карӕн уыдзӕн сылгоймаг ӕмӕ нӕлгоймаг, сӕ иу ус, иннӕ сау-сауид. Ӕз бахордон, сагӕй бахордон, ӕй куыд атахыд ластон, уый ӕмбаргӕ дӕр нӕ бакодтон. Уӕддӕр ӕй хорз хабар нӕу, иугӕр сау хӕйрӕгыргом рацыд, уӕд хъӕубӕстӕм цыдӕр фыдбылыз ӕнхъӕлмӕ кӕсы. Фыдбылызы иу сыкъатӕ вӕййы. Кӕд дӕ цӕсты ристауа, Афӕхъо? Араббан рацыддӕр нӕ мадӕн, уӕд дыууӕ хӕсгӕ советон. Ацу, Афӕхъо, ацу. Дӕ хабӕрттӕ дын мах нӕ фехъуыстам. Дзургӕ дӕр сӕ макӕмӕ ракӕн. Адӕмӕн ӕмбисонд фӕуыдзынӕ. Хъӕумӕ ныууӕндут. Уым мах нӕ ныууӕндӕм, фӕлӕ дын адӕм нӕ баууӕнддзысты. Ацу, Афӕхъо, ӕмӕ дӕ бахуыдтоны кой бакӕн. Цӕмӕн дӕ хъӕуы, цӕмӕй дӕ адӕмы рарахоной. Ацу. Ӕмӕ хорз. Ӕз хъӕуы нал лӕппу. Мӕнӕ ма мӕ чызг куыд фӕхудинаг кодта! Мӕнӕ цӕмӕй фӕхудинаг кодта? Нырӕй хъӕубӕстӕй, нырӕй хъӕубӕстӕй исты куы фена, уӕд. Уӕд цы, загъдзӕни рахондзыстут? Уомӕн ӕмӕнгӕй хъуамӕ мӕ чызгимӕ тезгъо кӕна, ӕссарӕд-иу йӕхи хуызӕн. Йӕхи хуызон та схоныс. Цӕвиттон ды дӕхинӕй дзаг митӕ цыма нӕ зоныс. Цавӕр хинӕйдзаг митӕ? Уӕддӕр ма мӕ фӕрсгӕ кӕны. Лӕппуй, лӕппуимӕ чызджы арвыстай, цӕмӕй хъӕубӕстӕм ферын кӕна. Ды мӕнӕн исты маст скӕнай, уӕд дын цардӕттӕ кӕны. Мӕн дӕр зӕгъӕг йӕ взаг бахызтон. Кӕд дын мӕ иунӕг чызджы дӕ сау лӕппуйы фыццаг мӕхи дыууӕ къухӕй не скодтон, уӕд ничи йӕм кӕсы. Ноджы ма мын мӕхи аххосджын кӕныс. Арвитӕй, кӕд ды фсӕрмы кӕныс, уӕд. Ӕмӕ дзы ды дӕр фервӕзай, ӕмӕ дзы мах дӕр фервӕзӕм. Ды, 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 ды цы дӕ уый зоныс? Дзур, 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 саразай! Сылгоймаг радгӕнӕг. Загътай? Аргъуан къуырмайӕн дзӕнгӕрӕг дыууӕ хатты нӕ цӕгъды. Бузныг. Уый ӕнхъӕл дын нӕ уыдтӕн. смӕсты кӕныс ӕмӕ Цӕй сом, рацагурӕм уыцы къулбадджыты. Темӕ, ӕгӕр фездӕхтыстӕм. Дӕ ныхас хъазӕрдӕм аздӕхтай ӕмӕ ме цӕгӕй загътон. Мах йед сӕйраджы раппӕлыдысты. Сӕумӕрайсом джеттрой кӕндзынӕ, уый нӕ зыдтон. Ӕндӕр ма мӕ хъарм хуыссӕн афӕстиат уыдаин. Мама! Цы мама? Ӕз дӕ мӕ комы комгӕрттӕй куы фӕхастон ӕтты дӕ мады зӕрдӕ. Цӕугӕ хӕдзармӕ! Козетка, исты кодтай миййаг? Чермен мӕ къона. Ды тынг хорз лӕппу дӕ. Раст дӕ мӕхи хъӕбулы йас уарзын. Фӕлӕ мӕ чызг ис ахуыры фӕндагыл, ӕмӕ йӕ ма хъыгдар. Бамбӕрстай мӕ? Мӕнӕ дын ӕй дӕ фыд бамбарын кӕндзӕн. Баба, алцыдӕр цӕуа? Лӕппу, дӕ къах дуаркъӕсӕнӕй ма равӕрсӕгӕ дын нӕ загътон? Цӕуылнӕ, баба, ахӕстоны куы нӕ дӕн, миййаг. Хъӕубӕстӕй исти федта? Куыд ӕмӕ, баба, комӕй куы рацӕйцыдтӕн, уӕд ын иу лӕг фӕхӕмбӕлд фӕци. Мах хъӕуы цӕмӕдӕр гӕсгӕ хъӕуырдӕм лидзӕг фӕци, баба. Цӕуылнӕ ма зӕрдӕ кӕныс, ныр къуырийӕ фылдӕр нӕ тамӕ дуары хъӕдӕй кӕныс, баба. Ӕз дӕуӕн хуыздӕр цы уый кӕнын, лӕппу? Нӕ йӕ барын, баба, дуары хъӕдӕй бадын цӕмӕй хуыздӕр у? Байхъус-ма, лӕппу! Мӕ ном Чермен хуыйны, баба, иу хатт мӕ номӕй дӕр сдзур. Демӕ хорз. Уым дын Занзибар дӕ мад ницы фӕдзӕхста? Куыд нӕ ма дӕхи дам хъарм дӕр. Ды дӕр бахистӕртон, баба. Кӕд мӕм хуыдбыдӕр ауагъта дӕ мад? Не мбарын, баба, цавӕр хӕмпуди кой кӕныс? Зӕгъын, ӕгӕр куы афӕстиат уай. Дӕ мады зӕрдӕ дӕм ӕхсайдзӕн. Мад уӕддӕр та мад у. Кӕдмӕ дӕр райсом билет? Билет кӕдӕм, баба? Куыд кӕдӕм? Занзибармӕ. Ӕмӕ Занзибармӕ цӕуинаг нал дӕн, баба. Куыд нал? Уӕдӕ мӕм демӕ баззайдзынӕ. Ӕмӕ дӕ мад та? Мӕ мад мын нӕ ракуымдта. Мӕ мады ныр ног лӕг ис, иуӕндӕс сывӕллонӕй мӕнӕн та загъта, Чермен, ирон лӕппу дӕ, ӕмӕ фӕцу дӕхи хуызӕттӕ кӕм цӕрынц, уырдӕм Баба! Баба! Тыхсгӕ баба! Президенты мыггагӕн ӕгасбон нӕ бауадздзынӕн, кусдзынӕн, дардзӕн мӕнӕ мӕнӕ хӕдзар бацалцӕг кӕндзӕн баба, ӕмӕ ма дзы чындз фӕзындзӕн, чындз! Чындз? Тыхсгӕ ма кӕ, баба. Ӕз Тетяты мыггагӕн ӕгасбон нӕ бауадздзынӕн. Мӕнӕн-иу фӕскуыст куы рабадӕм, уӕд адӕймагмӕ зарын не рцӕудзӕн, баба? Хъуыды кӕныс, Занзибары куыд зарыдта, уый Чермены зарӕг? Ой, Чермен! Зарын Ницы, йӕ бынат аходӕн, хъайла. Салайкӕ, баба. Ӕртӕ. Цӕстӕй хорз нӕ цыдӕр у, нӕма уыдис иунӕг. Уый, уый радио. Радио. Ӕмӕ радиотӕ ныр дыууӕ къуыри кусгӕ дӕр Ӕрфыстой! Ӕмӕ мӕ тӕрсын дӕр тӕрсын уыдӕн. Бактемыр, цы зӕгъынмӕ дӕм ӕрбадтӕн, уый зоныс? Нӕ зонын. Мыдзылты зӕппадзӕн дуар нӕй. Ӕмӕ цы? Куыд цы? Зӕппадзӕн дуар куы мард кӕуты рахиздзӕн. Зӕгъ, уый мард нӕудай, фӕлӕ. Уӕ, Сако, уыцы мард дӕ цӕстыл ауад ӕмӕ йыл басӕтт. Куыд ауад мӕ цӕстытыл нал дыууӕ хъусӕй йӕ федтон. Сау хӕйрӕг! Афӕхъо, Афӕхъо, Судахимӕ, Афӕхъо. Бактемыр, ницы федтай? Дӕ рудзынгӕй дӕ ничи ракаст. Ничи ракаст. Кусгӕ дӕр ницы фӕкодтай. Ницы. кӕм фенын кӕнон хъӕуы. Йӕ цӕстытӕ истауа. Ӕз зонын, ӕз цӕуон. Ацу, ацу, афӕхъо. Ацу, ацу, дӕ фӕллад суагъ. Дӕ иу Иу чысыл мӕм фарсмӕ. Цы рцыди, Бозикка? Цы ма рцӕуа фыддӕр? Мӕ чызг, мӕ чызг мын дӕ лӕппуйы бауарзта. Куыд бауарзта? Хъазгӕ мӕ кӕныс ӕви? Куыннӕ стӕй мӕ тӕккӕ хъазгӕ дӕн. Мӕхӕдӕг ӕй баййардтон. Зӕгъын дын, сӕумӕцъыккӕй цы уыдис уыцы лӕппуимӕ дзӕбидырты комы. Ӕмӕ, дам, мӕ нал ныууадздзынӕ, уарзгӕ, дам, ӕй кӕнын. Раст мӕ бамбар, Лактемыр, нӕхирдыгон дын куы айвӕдтон, мӕхӕдӕг мӕхи дыууӕ къухӕй мӕ райы разӕй скӕнин. Фӕлӕ мӕ иунӕг хъӕбулы негрӕн куыд радтон? Мӕ хъӕбулы хъӕбулты сау-сауидӕй куы фервӕрӕд, Ӕрсабыр у, Бозекка, хъӕбулы хъӕбулы райгуырдӕн иу уарзондзинад фаг нӕма у. О, фӕлӕ йӕ кӕд мыййаг дӕ лӕппу дӕр уарзы. Уӕд мын ӕви бакой кодтай, уый дӕр чи фефсӕрмы уа, ахӕм каст нӕ кӕны. О, Хуыцау, ӕцӕг афтӕ куы уаид. Ӕрсабыр у, Бозекка, йемӕ нырма ӕвзонг чызг у. Ӕрыгоны зӕрдӕ та уарзтмӕ хиц у. Абон иуы бауарзы, райсом ӕндӕры. Сӕнцъӕхицӕй йӕ нӕ зоныс? Омӕ стыр ахӕм нӕ сӕнттон уыдтӕн. Уӕллӕй, фыддӕр Гозекка. Уӕддӕр дӕ нӕ рох кӕнын, а? Ӕнхъӕлдтон ма-иу алы райсом Эммӕйы фыдывӕрдта мӕ рудзынджы раз дидинджытӕ. Бахатыр кӕн. Ницы кӕны, уый хыгъд дидинджытӕ бауарзтон. Лактемыр, ӕз дӕ мад дӕ фыдуазӕг. Ма бауадзӕм уыцы дыууӕ къулбадӕджы рӕдийын. Хорз, Бозекка, хорз. Бузныг, Лактемыр. Мӕ сагъӕсты уаргъ мын фӕрогдӕр кодтай. Ӕз ацӕуон. Ацу, Бозекка, ацу. Баба! Дӕ цӕттӕ у. Фӕлӕ цы дыууӕ чеддӕмӕ нӕ. Бузныг. Баба, иу цыдӕр дын зӕгъон. Цы ма у? Нӕ сыхаг дӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы. Чи? Гозекка? Цӕмӕ Гозекка, ӕмӕ? Емӕ? Уымӕй та зӕгъынмӕ хъавыс? Зӕгъын дӕуӕн Гозеккайы фӕндонӕй чындзӕхсӕв саразӕм. Цы дам? Нырма къуыриӕттӕмӕ куы нӕма дам, уӕд цавӕр чындзӕхсӕв у? Баба, уарзондзинады сахат бирӕ у. Хуыцауы хай! Чындзӕхсӕв куы саразӕм, баба, уӕд махимӕ цардыстӕм. Ацы хӕдзар сымах та уыцы. Сымах та кӕй хоныс? Куыд кӕй дӕуӕ мӕ Гозекка? Кӕрӕдзи кӕй уарзут, уый мын ӕмӕ радзырдта. Ома? Стӕй уӕ мӕхӕдӕг лӕууын, баба, мӕ цӕстӕнгас уӕ кӕрӕдзийыл куы адзӕгъӕл вӕййы. Лӕппу, чындзӕхсӕв нӕ уыдзӕн. Куыд нӕ, баба? Куыннӕ вӕййы афтӕ. Аппар дӕ сӕрӕй уыцы хъуыды, ӕмӕ кой дӕр ма уыдзысты. Нӕ, баба, уӕддӕр мын ӕй бамбарын кӕн. Нӕ дӕ хъӕуы йе мбарын. Зӕрдӕниз йеддӕмӕ дзы ницы райсдзынӕ. Баба, зӕгъ мӕнӕй. Йемӕ хорз, рахиз мидӕгӕй, зынӕй уын зӕгъдзынӕ. Кӕдӕм кӕуӕртӕ чызг? Цӕхӕрадон. Ӕз дӕр демӕ. Нӕ цӕуын. Дӕхи тыхурӕд ма кӕн, исты низмӕ дын расайдзӕн. Уый та циу? Ницы Ӕмӕ та предметам куы нӕ цилӕ уый Баба, дӕхи рдонга! Нӕ йӕ ӕмбарын, цӕуылнӕ мын ис семӕ мӕ кафыны бар? Уымӕн ӕмӕ не гуырда. Ӕмӕ цы? Ӕмӕ ӕз не гуырӕн мӕ чызджы нӕ дӕттын. Афонмӕ дӕр мын ӕй афтӕ бамбарын кодтаиккат. Гормӕттӕ. Ӕнӕфыдӕй схъомыл дӕн, фӕлӕ йӕ зыдтон, фыд мын кӕй ис дард ран. Загътон, ӕрцӕудзынӕн Ирыстонмӕ, ссардзӕн мӕ фыды ӕмӕ йын зӕгъдзынӕн, уый ӕз дӕн, Чермен. Сауон, урсон, дӕ туг куы дӕн де стӕг. Уӕвгӕ, сӕнттӕ царды. Бузныг, Розетка, де ргом ныхасӕн. Чермен мӕ хъӕбул. Мӕ зӕрдӕйы сагъӕс мӕ риуы хӕссын, Мӕ мидбылты худын, ӕмбӕхсын мӕ зын. Кӕдӕмдӕр мӕ фӕндаг фӕкӕны куырмау, Мӕ разӕй та фидӕн нӕ урс у, нӕ сау. Хуымӕтӕг ныхӕстӕ фӕныв кодтон цард. Фӕндаг ӕмӕ кӕрдзин, фӕнык ӕмӕ арт. Ысныв кодтон хурбон, ысныв кодтон мӕй. Ӕрбамбӕрстон, амонд ысныв кӕнӕн нӕй. Хъарм сразы Нӕма цӕуы. Уӕд та бондаг скӕн, ныр дыууӕ боны дӕ хъуыры дон дӕр куы нӕма ацыд. Нал мын хъуырмӕ. Уӕддӕр мын нӕ барсы, уый кой нал кӕндзыстӕм. О, мӕхицӕн дӕ цы агурын, ӕз дӕр дӕ райсомы боныл хъуыды кӕнын. Мама, зӕгъ-ма, искуы ӕрыгон уыдтӕ? Ау, уӕдӕ дӕ зӕрдӕйы зӕронд сӕйрагӕпп ластон. Уӕдӕ мӕ куыд нӕ барыс? Эх, Къона, ӕгӕр хорз дӕр ма дӕ ӕмбарын. Раст фӕндагыл дӕр дӕ уымӕн аразын, цӕмӕй мын ма фенамонд уай. Ӕз мӕ хур цард дӕуӕй хуыздӕр зонын. Нӕ, мама, ды ӕрыгон никуы уыдтӕ. Уыдтӕн, уыдтӕн. Фӕлӕ дзы мӕ сӕры зонд фесӕфтон. Алцӕмӕн дӕр мӕ къона бӕрц ӕмӕ рад ис, суанг уарзондзинадӕн дӕр. Бонтӕ хорз. Цӕй, цы? Никуы мӕ ницы. Раст цыма зӕххы скъуыд аирвӕзт. Цыма мӕ мӕ дзӕгъӕлдзых цы хордта, мӕ фыртӕвдӕй цытӕ срӕцыгътон, уый ӕмбаргӕ дӕр нӕ бакодтон. Мӕхицӕн ӕй никуы ныббардзынӕн. федта. Уӕлдай ма у, мӕхӕдӕг дӕн аххосджын, мӕхӕдӕг. Раст цыма мӕ бирӕ фырттӕ ракӕл-ракӕл кӕнынц. Мидӕмӕ фӕхъуы, хабӕрттӕй фӕрсынтӕ ма бахъуы. Хорз хабарӕй ницы. Цы рцыди, кӕдӕм цӕрддзуан лӕгтау хӕйрӕгыл амбӕлд, уӕд хъӕубӕсты хъуамӕ исты фыдбылыз ӕрцӕуа. Дӕр-марадз, мӕ джитъритӕ ныббур сты, бакодтой, мӕ сау карк фесӕфт, хъомбызинаг. Эй, Афӕхъо, Афӕхъо, дӕуӕн дӕ сау карк фесӕфт, кӕмӕндӕр та йӕ сау лӕппу. Гыбылы фыртыл ма фӕцӕуы. Гыбылы фырт цӕрӕд, фӕлӕ цы уый зоныс? Цом-ма, ӕз дӕ истӕмӕйты хорз фенон. Бузныг, нӕхимӕ вибркӕйы дзаг хъӕдур бахордтон. Ӕнӕ сыкъайы дӕр. Уый ӕндӕр хъуыддаг у. Уӕртӕ чызг, дӕхи хормаг ма ныууадз, ӕз уартӕ дуканимӕ бауайон, тагъд фездӕхдзынӕн. Уау! Чи дӕ? Нал мӕ базыдтай? Чермен? Уый дӕхи цы хуызӕн скодтай? Дзӕуджыхъӕуы уыдтӕн. Дӕ ахуыргӕнӕгмӕ. Дӕ хабӕрттӕй кӕрӕй-кӕрон фӕкодтон, уый бавдӕлон, мӕ цӕсгом хуыз ахуыртӕй аивта. Ӕмӕ мын загъта, кӕд дам сарӕхсӕв там музыкӕ цыппӕрӕм курсмӕ райсдзынӕн. Емо дӕ афтӕ. Сӕр мыл нал ис, сӕр. Мӕ чыссӕмӕ ферох мӕхӕдӕг дуканимӕ араст дӕн, афтӕмӕй. Дӕ бон хорз, мӕ мады хай. Мӕй мад бӕргӕ дӕн, фӕлӕ... Мама, мама, уый уый артисты скъолайы ма ахуыргӕнӕг у йӕ ном. Эдик. Мӕнӕн дӕр дӕ ном куыд у? Гузикка бӕргӕ хуындтӕн. Диссаджы рӕсугъд ном, ӕцӕнӕй-ма. Круто! Фӕлӕ ма фӕлӕ. Цыма дӕ кӕмдӕр федтон. Дӕ хъӕлӕстӕ мын цыдӕр зонгӕ у. Уым диссагӕй ницы ис, мама, Эдик бирӕ бӕстӕты уыди. Телевизор дӕр ӕй арӕх февдис, стӕй нӕхимӕ дӕр арӕх фӕкафы. Нӕ хъӕуы, нӕ хъӕуы. Фӕлӕуу-ма, фӕлӕуу. Ӕмӕ нӕ клуб ныр цалдӕр азы кусгӕ дӕр куы нӕ кӕны, уӕд бахатыр кӕн, фӕлӕ дӕ ардӕм цы Хуыцауы рхастай? Ӕз Гозекка дӕ чызгмӕ рцыдтӕн. Мӕ чызг та дӕ цӕмӕн бахъуыд? Ӕмӕ цы курдиатджын чызг у, ды ӕвӕццӕгӕн ӕмбаргӕ дӕр нӕ кӕныс. Ӕмӕ уӕд афтӕ, махӕн Мӕскуыйы хъӕуы архайӕн не устыр конкурсы. Уӕрдӕм фыццаджыдӕр ӕрмӕст ӕрцыд ӕмӕ уый мӕнӕн хъуыддаг нӕу. Нӕ уыцы конкурсы фӕлахиз абон Нью-Йорчы кафе райсом Парижы, иннӕ бон Амстердамы, фӕлӕ цӕмӕндӕр чызг номдзыд артисткӕ рауайа, уымӕн кусын хъӕуы ӕхсӕнбон ӕнӕхынцгӕйӕ. Ӕз дӕр йӕ уый тыххӕй цыдтӕн, цӕмӕй дын дӕ чызгмӕ фӕкӕсон. Мӕскуымӕ мӕ фӕнды. Уагӕр мӕ чызгмӕ цӕмӕй фӕкӕсинаг дӕ, фырцинӕй йыл базыртӕ куы баззад. Рӕстӕг дын хӕрзцыбыр кӕй ис, сахуыр кӕнын хъӕуы цалдӕр кафты ӕмӕ цӕттӕ дӕ? Цӕттӕ. Ӕмӕ уӕ ӕз цы хъыгдарын? Айран Козика хибар хъуыддаг уарзы. Хибар зӕгъыс? Ахуыргӕнӕг бинонтӕ дын ис? Ис, ис, усы ма цыппар сывӕллоны. Эммӕ райдайӕм. Нӕ мӕ базыдта. Кӕд мӕ мӕ фыддӕр нӕ базонид. Дӕхи фенын кӕн, ныр цалдӕр боны дӕу куы агурын. Агуры, дуары хъӕдӕй мӕ уымӕн фӕдардта. У, йӕхи аххос нӕу Чермен. Мӕн аххос дӕр дзы ницы ис. Уадз мӕ иучысыл йӕхи ахизӕмар кӕна. Эмма, махмӕ дыууӕ уарзон адӕймаджы куы фембӕлынц, уӕд мын афтӕ фӕкӕнынц. Махмӕ та тагъдон фурдӕ не ййафы фӕзӕгъынц. Уӕ, уый цавӕр фурд у, кӕд ӕй баййафдзӕн? Афтӕ у? Афтӕ нӕ? Афтӕ нӕ? Ӕххӕст хӕххон Мама, кӕдӕм дӕ цӕуинаг уыдтӕ? Афтӕ фӕстиатӕй никӕдӕм цыдтӕн, мӕ хӕдзары уазӕг истӕ уынгты зилон. Ахуыргӕнӕг, марадз-ма уӕртӕ хихсӕны дӕ къухтӕ ӕхсы мӕ комдзаг скӕнут. Бузныг, Озекка, дӕхи цӕуыл батыхсын кодтай? Риссаг. Цыдӕр цыдӕр нал. Валерон у, мама. Ой, мӕнӕ афтид колготкӕтӕ чи уыдонӕй. Ӕз ма дис кӕнын, йӕ цӕсгом пудрӕй цӕмӕн сахуырста. Дӕуырдӕм ма фӕуӕд. Ацы артисттӕй, дам, цалдӕргай устытӕ кӕмӕн нӕ уыд, ахӕм нӕй. О, ацы артисттӕн уымӕй тас нӕу, мама. Уӕддӕр йӕ хъӕлӕс Чермены хъӕлӕсы хуызӕн цы тынг у. Чермены кой нал кӕндзыстӕм. Гъемӕ гайд-ма. Мӕ хӕдзар куыд уыди? Ахуыргӕнӕг дӕ къухтӕ сийгӕ кӕнын. Нӕ, Козека, уый ма ахуыр афтӕ у, сихорӕн мӕ къухты фӕкӕна. Гъемӕ хорз, мӕнӕ комдзаг скӕнут, ӕз уартӕ мидӕгӕй мӕ куыстытӕ кӕндзынӕн. Уӕртӕ чызг исчи хъуамӕ ми фӕдзурут. Хорз, мама. Уый дӕ къухтыл цы сӕфта? Мӕ къухтӕ гриппӕй сты, мӕ феон. Куыддӕр сӕ саппутӕ растадтон, афтӕ уымыс. Эмма, нӕ фӕлӕ цы зоныс, цӕй ӕмӕ фӕлидзӕм дыууӕрдыгӕй. Кӕдӕм? Куыд кӕдӕм Занзибармӕ? Ницы дзы рауайдзӕн. Цӕуылнӕ? Уымӕн ӕмӕ уым мын бахъӕудзӕн мӕ цӕсгом сауӕй ахуыр. Бузныг, уый дӕр дзуапп уӕдӕ циу. Бахатыр кӕн, Чермен, нӕ мӕ фӕндыд дӕу бафхӕрын. Цалынмӕ мын хъӕбыстӕ кӕнӕ, уӕдмӕ та дзургӕ дӕр нал скӕндзӕн. Афтӕ у? Афтӕ. Афтӕ? Афтӕ. Эмма, мӕ къона, фӕлӕ мыл фӕллад рафӕлдӕхт, рауай ма фӕхӕснӕм. Фӕцӕуын, мама. Ермиан хъӕбыстӕ кӕны. Эмма, фӕлӕуу-ма, Эмма! Хъӕуыстӕ дын афтӕ зӕгъын, ӕмӕ уыцы сау хӕйрӕджы мӕхи дыууӕ цӕстӕй федтон. Уӕртӕ уыцы лӕппуйы куыд уынын, афтӕ. Лӕппу, дзӕбӕх ма мӕм ӕрбакӕс. Хӕйрӕджыны хуызӕн нӕу кӕсын мыййаг. Алӕй дӕ кӕсыс? Ныр федтай, ныр лӕппу. Ӕри-ма уый тыххӕй дын дӕ къух райсон. Исты кодтай? Фӕртӕнста, мӕ сӕр йӕ фат рахаста, рафат. Дӕ бон хорз, мӕ фыды хай. Ӕгас цу, лӕппу. Ацы хъӕуккаг нӕ дӕ уый зоны, фӕлӕ цыдӕр зонгӕ мӕм кӕсыс. Искӕй хуызон мӕ фӕкаст. Чи зоны? Ӕз мын адоны уазӕг дӕн. Ды та мӕнмӕ гӕсгӕ сӕ сыхаг лӕгдзӕн, а? Сыхаг. Ды, ӕвӕццӕгӕн, тынг амондджын лӕг дӕ. Цӕмӕй бӕрӕг у, маму? Дӕ цӕхӕрадоны кӕрӕй-кӕронмӕ дидинджытӕ саг. Ӕмӕ дӕхиуӕттӕ кӕм сты? Мӕхиуӕттӕ та цы хоныс? Дӕхи дидинджытӕ? Уыдон иууылдӕр мӕхи дидинджытӕ сты. Нӕ ма зӕгъ, уыдон ӕрдз сфӕлдыста. Цыдӕр дӕ не мбарын, лӕппу. Зӕгъын, адӕймагӕн рӕсугъддӕр ӕмӕ зынаргъдӕр йӕ хъӕбул вӕййы. Ахъуыды кӕнгӕйӕ, хъӕбулы хъысмӕт дӕр дидинӕгӕй уӕлдай нӕу. Уый дӕр райгуыры уарзондзинады хъармӕй, адӕймагӕн авгау ахауынӕй фӕтӕрсы, зилы йӕм, схъомыл ӕй кӕны, цӕмӕй уыцы дидинӕг ног ӕвзартӕ суадза. Раст нӕ дӕн мӕ фыды хай. Лӕппу, чи дӕ? Ӕз дӕр дидинӕг, ӕрмӕст хӕдӕвзӕрд. Кӕддӕр-иу фыдаг дымгӕ кӕйдӕр цӕхӕрадонӕй иу гага систа ӕмӕ йӕ дард бӕстӕтӕм фӕхаста. Цӕй, мӕнӕ хатыр мӕ фыды хай. Мӕ фысымтӕ мӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Чермен! Ӕз Эдик дӕн мӕ фыды хай. Эдик. Дӕ зонд фӕцыдуартӕнӕг, дӕ къухты уырзыты цы дидинджытӕ зайы кодтай, уымӕн ӕрӕппырх кӕныс. Мӕнӕ диссаг. Цы уӕлдай ма у Гозекка? Ме цӕг дидинӕгмӕ зӕрдийӕ мӕхи къухӕй куы стыдтон, уӕд ма хӕмпӕлгӕрдӕгӕй скӕн. Мӕхицӕй мӕ удхӕссӕг федтон. Нал мӕм цӕуы цӕрын. Эй, гормон, гормон, уый дӕ сӕрмӕ цытӕ хӕссыс нӕлгоймаг уӕвгӕйӕ? Йӕ иунӕг хъӕбулӕй йын устӕм чи схицӕн вӕййы, уыдон дӕр ма куы фӕразынц, уӕд дӕуӕн та цард удыгас куы у. Эх, Гозекка, Гозекка, сфӕлмӕцыдтӕн иунӕджы цардӕй. Нал фӕразын афтид къултӕм кӕсын. Ӕмӕ цӕмӕй тӕрсыс? Мах дӕ фарсмӕ не стӕм. Мӕнӕ мӕ чызг йӕ амонд ссара, стӕй уӕд... Стӕй уӕд уӕртӕ мӕ хӕдзары уазӕг ис, мӕ йӕм бакӕсон. Ацы хаттӕй уӕзӕй дӕр асгӕрстой. Мӕнӕ гыццыл раздӕр ам цы лӕппу уыд, уый, уый у! Чи? Саугайы! Бӕлвырдӕй зоныс? Уӕдӕ мын Аслан йӕ къух куы райстон, йӕ цӕсгомы хуыз аивта, фӕлӕ йӕ къухтӕ сауӕй баззад. Эй, Афӕхъо! Ды мӕнӕн цин уацы хастай, уый маргӕ дӕр ракӕнын кодтай. Цом-ма, ӕз дӕ мӕ фыртимӕ базонгӕ кӕнон. Мӕнӕ Козеккатӕ, рауай-ма. Дӕхиуыл фӕхӕц, ӕз дӕ ныртӕккӕ фелсыры бахӕццӕ. Дӕхиуыл, хуыцау ануаз, ӕз ныртӕккӕ. Уӕ Хуыцау, табу дӕхицӕн! Гозекка, уӕ Гозекка, дӕумӕ ракӕс. Цы та ӕрцыдис, цы? Кӕм и, кӕм дӕ уазӕг, Гозекка? Уартӕ нӕ чызгимӕ дуарыхгӕдӕй кафынц, сӕхи конкурсмӕ цӕттӕ кӕнынц. Конкурсмӕ зӕгъын? Ӕмӕ Хуыцауӕй разы. Нӕ зонын, Чермен... Цӕуыл цин кӕныс, цы? Ӕрдӕбон дӕр ма дӕхи куы мардтай. Нӕ зонын, Чермены дӕ чи мӕм гӕрон бакӕсын куы нӕ уагътай, уӕд ын ныр нӕ зонгӕ лӕппуимӕ дуарыхгӕнӕг Цыдӕр мӕ цыма ӕмбӕхсыс мӕнӕ лӕг. Цӕуыл чыр-чыр кӕныс, цы? Дӕ зонгӕ ма уӕд уыцы ахуыргӕнӕг, мыййаг? Мӕ фыны дӕр ӕй никуы федтон. Фӕлӕуу-ма, фӕлӕуу, уӕдӕ дӕ цӕстытӕ цӕуыл ӕрттивынц? Афтӕ ма, фӕлӕ узӕй мӕхӕдӕг афӕрсын. Ӕз ӕм ӕрдӕгдуарӕй ма сын бахъыгдар сӕ конкурс. Афардӕг сты! Ой, нӕ хъӕубӕстӕ, нӕ ой, куы нӕ фсадынц хорӕй. Ой, хорзаким куы бадзуры, цӕуӕм быдырмӕ. Ой. Куыд баныхас кодтам, афтӕ Забиты комы сӕуӕхсидыл фембӕлӕм. Сӕуӕхсид рӕмонмӕ куы райхъал уа. Нӕ хъусы бадардтай? О. Цал таблетки? Цыппар. Хуыцауы тыххӕй кӕд пылнӕу. Ой, ходы Эй, кӕцы дӕ? Кӕдӕм мӕ барыс? Уӕдӕ ӕхсӕвы кой цы джеттырой кӕныс, уырдӕм? Ӕмӕ мӕ цы бӕрӕг кӕныс? Сафырӕй мын фӕтарстӕ. Лӕппу дӕ фынӕй кӕны. Уӕдӕ уый фынӕй дӕр чи фӕлӕ ахӕм кастӕ кӕны. Уӕд та ӕз абаддзынӕн дӕ бӕсты, ды ацу дӕ фӕллад суадз. Сӕгъы къабузка дӕ нӕ ныууадздзынӕн. Исты хуызы ма мыл куы сбон уаид, уӕд ма мын мӕ чызджы цы фениккат, уый уӕм бӕрӕг уаид. Дӕ зӕрды йын исты и? Не рвадӕлтӕм ӕй кӕнын. Кӕстӕр. Сымахӕн ӕй зӕгъы мӕ дӕ фырт мӕ разӕй уым балӕууа. Ӕгӕр нӕ не фхӕрыс уӕртӕ ус. Ныр дын лӕппу дӕ чызджы бауарзта, зӕгъгӕ, уӕд нӕ нӕ хӕдзар фӕндагӕй сытын кӕнынмӕ хъавыс? Тӕрсын, мӕхи уӕ разӕй исын куы бахъӕуа, уымӕй. Сылгоймаг куы дӕ, уӕд дӕ чызджы амонды хурхыл куыд бахӕцдӕ, Хуыцауӕй дӕр нӕ тӕрсыс. Хуыцауӕн дӕр цы загъдӕуа? Мӕнӕн сымах чи бавзарын кодта? Адӕмӕн адӕм мыггаг сыхӕгтӕ дӕр бӕргӕ вӕййы. Ӕмӕ дӕ бар ис, ссар дӕхицӕн ӕндӕр сыхӕгтӕ. Мӕнӕ дӕ чызг амонд ссара, ӕз дӕ фендзынӕн. Цымӕ фендзынӕ, цымӕ? Зыбыт иунӕгӕй куы аззайай, уӕд-иу дӕ хӕдзары афтид къултӕм афтидӕй кӕс мӕ бирӕгъы дудгӕ. Цыфӕндыйӕ дӕр дӕ уырдӕм нӕ балиудзынӕн. Ӕмӕ йӕ хъахъхъӕн. Хъахъхъӕн ӕй, цалынмӕ дӕ фарсмӕ урсдадалитӕ рауадза, уӕдмӕ йын фидар хӕц, ничи йӕм кӕсы, уӕвгӕ демӕ чи дзуры, уый дӕр дӕ хуызӕн. Ауай, ауай, уӕдӕ дӕ уазал хуыссӕн схъарм Занзибар. Йӕхи хъӕбӕрыл куы хуыссон, уӕддӕр дӕм мӕхи нӕ бакъул кӕндзынӕн. Мӕгуыр дӕ бон уыдзӕн, мӕнӕн фырт уӕддӕр и. Мӕ ныййарджытӕм дӕр курӕг, кӕд сылгоймагимӕ цы дзыхӕй дзурыс, уӕд. Иунӕгӕй дам баззайдзынӕ. Ӕмӕ хъысмӕтӕн та загъдӕуа. Ӕнӕуи мӕ хуыссӕг ӕмгӕрон нӕ фӕцӕуы. Нырма йӕ быны куыд скодта. Цы сусӕг кӕнон, бирӕ кӕй уарзын, бирӕ кӕй уарзын, эй. Не взаджы цъуппыл дӕр цы зарӕг нӕ баддзӕн. Ой, Чермен, Тлаттатӕ дам байуӕрстой. Галамбалумба! Нал зары, йе ндӕр ма дзы исты ис. Дӕ быны ӕрра цӕуӕд! Хӕццӕ хъуыбыл нӕ дӕуӕн! Цавӕр сау хӕйрӕгмӕ? Ӕнӕ сӕумӕрайсом уӕлмӕрдты кӕуыл амбӕлдтӕн, ӕмӕ кӕддӕр цалдӕр хатты федтон. Нӕ хъӕубӕстӕй йӕ кӕмӕн нӕ радзырдтон, ничи мыл ууӕнды. Зӕгъын, ныр цахсонӕй нӕ адӕмӕн фенын Ауӕдзы рахонын райдыдтой. Цӕуыл худыс? Ды дӕр нын сӕнттӕ цӕгъдын хъӕугӕ нӕ? Нӕ, нӕ, Бахо, уый мӕнӕн ӕхсызгон у, гай бабыцӕдисон фӕцис. Уӕд йӕ ды дӕр федтай, нӕ? Фӕлтау ӕй куы нӕ федтай, мӕ хӕдзарӕн мын йӕ былы хъӕр цӕуын кӕны. Йӕ федтай, хъӕу сӕфы. Мӕнӕн ныридӕгӕн мӕ сау карк фесӕфти. Дӕгон хъуыркъа. Дӕгон зыйас. Мӕгуырӕг, нӕ уасыгӕй цы бирӕ уарзта. Цы та дзурыс? Сафеттӕй дон сау хӕйрӕджы. Уартӕ Лактемыры хӕдзары. Нӕ загътон, нӕ, замманайы лӕджы дӕр ма сӕрра кодта. Лӕппу, дам, мын ис Гозеккатӕм. Уый Лактемыр загъта. Уӕдӕ уыцы сау хӕйрӕг ын йӕ сӕрзон фӕцӕуы. Ӕндӕр зӕгъ мацы фен. Гозекка, цом ма уыцы сау хӕйрӕджы ӕрцахсӕм ӕмӕ нӕ голладжы ныппарӕм. Эх, Афӕхъо, Уыцы сау хӕйрӕг афтӕ рцахсгӕ нӕу, нӕу. Уӕдӕ куыд? Уӕдӕ ма мӕнӕ мӕ бынаты абад. Ӕмӕ дын мӕнӕ цуанон топп. Куыддӕр йӕ цӕсгом дуарӕй ӕрбадара, афтӕ йӕ ныффӕззӕг кӕндзынӕ. Нӕ, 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 ӕз лӕг нӕ амардзынӕн. Цӕмӕй дзы фӕтарстӕ, цӕхӕй йӕ сифтыгътон. Стӕй лӕг нӕ дӕ? Уӕдӕ? Ӕз иу чысыл куы нӕ афынӕй кӕнон, уӕд мӕ хуыссӕг йӕ быны скодта, ӕнӕуый мӕм ӕмгӕрон нӕ фӕцӕуы. Ды уыцы сау хӕйрӕджы ӕрцахс ӕмӕ дыл хъӕубӕстӕ кады зарӕг скӕндзысты. Мӕ баруадз. Мӕ дунейыл халон никуы амардтон ӕмӕ, дам. Ӕрмӕст мӕ мӕ дзӕгъӕл къӕхтӕ ардӕм цы рбахастой? Мӕ фӕлӕ чъылдымты Лактемыр рудзынгӕй бакӕсон, уӕд та уыцы сау хӕйрӕг фынӕй у. Цалынмӕ мын мӕ мадӕй хатыр нӕ ракурай, мӕ мӕн нал федтай. Хорзӕй баззай, Отелло. Эй, ма фӕлӕуу-ма! Мӕнӕ бӕллӕх ахӕмӕй дӕр ницы загътон, зӕн дӕ мад урс бирӕгъ ӕмӕ мыл куыд фӕтӕргай. Ӕркӕд мӕ мады каст нӕ хӕрынӕн цы ми кӕнын? Исчи дӕр ма хӕйрӕджытимӕ тох кӕны? Хорз лӕг, исчи дӕ хъуыди? Цуаны цӕуыс цыдӕр. Уый мын нӕу! Гозекка! Гозекка, Гозекка, уӕдӕ сылгоймаг йеддӕмӕ хӕйрӕджытимӕ чи тох кӕны? Хорз лӕг, исчи дӕ у зоны? Зонын. Чи? Ма мӕ рӕдийын кӕн. Табу! Ды зӕгъон ӕмӕ схӕст кӕн. Уӕдӕ. Мӕ фӕдыл. Хорз лӕг, мӕ фӕдыл. Ӕнхъӕлдӕн мӕ чызг уый хуыссӕг афыста. Сӕгӕйдӕр лӕгтемыры фырттӕ. Уӕу, цал хатты дын ӕй загътон. Цынгӕстӕ сты. Е, Хуыцау, рӕстфӕндагмӕ фӕкӕ. Мӕнӕ Царциаты. Мӕхи уогӕ бацыд. Ӕз дӕ хонӕг нал Къухӕй мӕм бавнӕлдтай. Дӕу фӕрсын зӕгъын мӕм къухӕй бавнӕлдтай. Цыма о, цыма бавӕрдтай мӕ дын ӕй фарсӕй. Мӕнӕ куыд фӕхудинаг дӕн, нырма мӕ чызгмӕ цы цӕсгом рахиздзынӕн. Мӕ хӕдзар дуарӕхгӕд куы никуы уыд. Кӕм и дӕ сау фырт? Кӕм зӕгъын и дӕ фырт? Мӕнӕ сӕ мама. Фӕдис! Дзедза караванӕй чызгӕй фӕхынджылӕг кодта. Фӕдис! Сабыр у, Гозекка. Ацы хъуыддаг Дзедзиаты аххос нӕу. Уый у Хуыцауы фӕндон, ӕмӕ Хуыцауы ныхмӕ дыууӕ зӕгъын не мбӕлы. Уӕлмӕрды та зӕххын фембӕлдтӕн. Мӕллӕг бур-бурид, йӕ цӕстытӕ мӕнӕ ахӕмтӕ. Уыцы мӕллӕг хъӕлӕсӕй ма фарста. Синтяу, там зеття тилак темир кӕм цӕры.